Herkese merhaba. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere çok önemli bir konu anlatacağım. Son 3 vlogum tatil vloguydu. Biri balık vlogumdu. Diğer ikisi Akçay ve Burhaniye'deki vloglarımdı. Şimdi bu hafta artık sağlık programına başladık. Bu hafta size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Özellikle akşam erken yattınız, sabah geç kalktınız. Fakat hala uykunuz var. Hatta iş yerine geldiniz, uyuklamaya başladınız ki hatta uyukluyorsunuz. O zaman bu videomu izlemelisiniz. Herkese merhaba. Bu videomuzda çok önemli bir konuyu irdeleyeceğim. Özellikle dün akşam yaşadığım bir sorunla ilgili sabah kalktığımda çok ciddi bir sıkıntı yaşadım. Dün gece yaklaşık 2 dakikalık bir kalbin durması, özellikle kalbin durması ile ilgili çok ciddi bir sıkıntı yaşadım. Ve sabah uzman doktor Orhan Dalkılıç Bey'e geldim. Şu anda boğazımdaki bir düşman ile ilgili, adı Uğula. Bununla ilgili Orhan Bey muayene olmaya geldim. Halil Bey geçmiş olsun. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim hocam. Geçmiş olsun. Aslında hastamızın anlattığı bu ifade uykuda kalp durması değil, uykuda nefes durması dediğimiz, yani uyku apnesini anlatıyor hastamız bize. Bak, uyku apnesi hastamızda gördüğünüz gibi boyun kısa ve kalın olursa, evet, göbek olursa ve 40 yaş üstü dediğimiz erkek hastalarda çok olan bir hastalıktır. Gündüz oksijenleri normal olduğu halde gece uykuda nefesi durduğu için de oksijenleri düşmektedir. Bu hastalığın en büyük sebeplerinden birisi de kendisinin de tahmin ettiği boğazımızdaki düşman dediği küçük dil, yani uğula dediğimiz küçük dilimizin büyük olması ve düşük olmasından kaynaklanan bir sendromdur. Bakalım hastamızın küçük dili büyük mü veya uzun mu? Bunu da muayenede görmüş olalım. Büyük olduğunu düşünüyorum hocam. Gördüğünüz gibi burası büyük dilimiz. Arkaya doğru baktığımızda küçük dil, yani uğulası hem büyük hem biraz uzun hem damak düşük. Arkada gördüğünüz gibi bakınız, damak aşağı doğru perdeli bir şekilde düşmektedir. Biz bunlara uyku tıbbında uğula büyüklüğü ya da küçük dil düşmesi demekteyiz. Kısaca bunun adına üst hava yolu direnç sendromu denmektedir. Üst hava yolu gece hastamız sırt üstü yattığı zaman kapanarak apne dediğimiz olaya sebep olmaktadır. Bunun sonucunu biz uyku testi yaparak hastamızda teşhis edebilmekteyiz. Çok geçmiş olsun Halil Bey. Hocam. Ne şikayetler oldu? Hocam gece saat 2-2.30 gibi bir anda kalktım ama nasıl kalktım biliyor musunuz? Sanki suyun altındaydım. Sudan çıkmış gibiyim, öyle düşünün. Nefes alamamışım. Arkamda, sırtımda bir acı. Bu acı ama sırtımda, fakat buramda, tam şuramda. Yani anlamadım ne olduğunu baştan. Sonradan sabah kalkınca okuduğum zaman bende gece kalp durması olduğunu anladım. Ve boğazın küçük uvulanın özellikle tıkadığını öğrendim oradan. Bununla ilgili de en güzel, en kolay göğüs hastalıkları bölümü ve sizin olduğunuzu araştırdım ve size geldim hocam. Biz şimdi göğüs hastalıkların üst kısmı olarak uyku bozukluklarıyla ilgilendiğimiz için bu çözümünüz için geldiğiniz poliklinik ve bölüm doğru bir bölüm. Şimdi küçük dil sizde de gördüğümüz gibi biraz büyük ve bu biraz damak düşmüş. Düştüğü için gece tok yatarsanız, sırt üstü yatarsanız bu kişilerde uykuda nefes durabilmektedir. Aslında sizin anlattığınız uykuda nefes durması, yani uyku apnesi. Bir kişinin nefes durduğu zaman en az 10 saniyenin üstündekileri biz apne kabul etmekteyiz. Yani bu sizin nefesiniz muhtemelen 10 saniyenin daha üstünde durmaktadır. Biz bunu uyku laboratuvarında uyku testini anlayacağız. Durduğu zaman bu apneleri de topluyoruz. Saatte kaç defa apne olmuşsunuz? Kaç defa nefesiniz durmuş? İşte nefesiniz durdu. Şöyle düşünün. Burası kapandı ama alttan nefesinizi yukarı almanız gerekiyor. Evet. Diyafragma yukarı doğru itiyor. Şöyle oluyor. Ben birazcık isterseniz göstereyim. Buyurun. Nefes durdu. Diyafragma itikti. Birden patlayarak nefesiniz boşalıyor. Bunun yanındaki yatanlar, siz kendiniz gece anlamazsınız bunu. Yanınızda uyanlar size bunu anlatırlar. Derler ki nefesin durdu, bir anda ölüyormuş gibi oldun. Sonra bir anda sıçrayarak uyanıyorsunuz. İşte buna apne sonrası uyanma diyoruz. Aslında beyin öyle yaratılmış ki bu tıpta ve uyku tıbbında çok ilginç bir hadise. Düşünün, uykuda nefesiniz durdu, beyine oksijen gitmiyor. Oksijen gitmediği için nefesiniz kendiliğinden geri gelmezse ölürsünüz. Yani buna biz uyku apnesine aslında yalancı ölüm diyoruz. Yani dolayısıyla öyle bir mekanizma yaratılmış ki uykuda nefesiniz durdu, oksijen düştü, beyne oksijen gitmedi, bir anda uyanıklık devreye giriyor ve uyanıyorsunuz. Yani en uzun 3 dakika kadar nefes duran hastalarımız oldu. Uyanmazsanız ölüm riski olan bir hastalık. Hatta bazen anlatılır ani ölümler, yatakta ölümler. İşte bu uzun ağır uyku apnesini biz sonucu olabilmektedir. Hocam zaten internette ben okuduktan sonra ölümlerin çoğu böyle oluyor diye
heyecanla ve koşturarak geldim buraya kadar. İnanın. Özellikle eşim gecede 2-3 defa uyurken nefesimin durduğunu anlattı bana. Kendisi beni takip etmiş birkaç defa. Bu hastalıkta herhalde sanırım ben yemekle biraz geceleri kaçırıyorum bazen. Çok affedersiniz. Yemeden yatmadan önce biraz hani içim kıyıldı derler ya. Benim dedem çok yapardı. Ben de çok bu konuda birazcık şeyim. Biraz karnım doyurup öyle yatıyorum galiba. Orada da sana da şöyle hak verebilirim. Hani uyku arasında niye yemek yiyorsunuz? Niye ihtiyacınız oluyor? Bu bir kısır döngü. Yani şimdi uykuda beyne oksijen gitmedi. Oksijensiz kaldın. Beyin kendini aç hissediyor. Sen kalkıyorsun, gece buzdolabına sarılıyorsun. Yemek bulduğun şey yiyorsun. Daha çok yiyorsun. Daha çok yiyince daha çok kilo alıyorsun. Daha çok uyku apnesi, daha çok kilo, daha çok oksijensizlik. Bu kısır döngüyü bir şekilde kırmamız lazım. İşte aslında sizin uyku apnesi hastalarının gece yemek yemesinin mekanizması buradan kaynaklanıyor. Gün içinde de hocam benim öğleden sonra özellikle yoğurt yiyorum ama uykum geliyor benim öğleden sonra. Araştırmalarıma göre özellikle gece REM uykusunu sağlıklı alırsam benim gece uykusunda daha sağlıklı... O bir sebep olabilir ama biz onu uyku tıbbında, uyku hastalarında şöyle görüyoruz. Gece uyuyamadın. Evet. Uyku apnesinden dolayı beyin dinlenemedi diye. Yüzeyde kalıyor uykun. Derine dalamıyorsun. Yüzeyde kaldığın için dinlenmiş uykuyu alamadığın için sen gündüz sürekli uyku halinde dolaşırsın. Aynen hocam, evet. Yani sabah yorgun kalkarsın, sabah başın ağrır, gündüz sürekli uykun gelir. Dolayısıyla uyku apnesinin için teşhisini koyduktan sonra uyku CPAP tedavisiyle uyku tedavisini yaparsak gündüz uykun azalacak. Bir bu. Bir ikincisi ise uyku bozukluklarında biz iki türlü uykuyu tavsiye ediyoruz hastalarımıza. Kaylule derler Arap ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde siesta derler. Yani gündüz nasıl melatonin gece 11-12 civarında salgılanıyorsa gündüz de 2 civarında salgılanıyor. Dolayısıyla sen gündüz bir 12'den sonra 1-2 gibi şöyle bir 10 dakika bir siesta ya da kaylule yaparsan gündüz uykunu da almış olursun. Çok sağlıklı bir uykudur. Keşke bunu yapabilsek. Vakti müsait olanlara kesinlikle ben tavsiye ederim. Ama bir de hipoglisemi dediğimiz hani obeziteye bağlı insülin direnci dediğimiz gündüz öğle yemeği yiyorsan öğle yemeğinden sonra şekerin düşeceği için de uykun gelmiş olabilir. Bunu da kilolu olduğun için araştırman lazım. İşte artık uyku apnesini teşhisini koyduktan sonra tedavini planlamamız lazım. Anladım hocam. Peki ne yapacağız şimdi? Hastamız bize polikliniğimize Halil Bey geldi. Muayenesini yaptık. Uyku apnesi tipini daha kapıdan girer girmez muayenesiyle birlikte uyku apnesi hastası olduğunu teşhisini koyduk. Şimdi derecene bakacağız. Yani hafif mi, orta mı, ağır mı uyku apnesi? Şimdi biz kayıtlarımızı yapıyoruz hasta geldikten sonra. Prosedürünü başlatıyoruz. Hazırlıklarımız var. Uyku laboratuvarına gelmeden önce bir gün gündüz uyumaman gerekiyor. Gündüz çay kahve içmemen gerekiyor. Buraya hazırlıklı geliyorsun. Tamam hocam. Hastamızı biz nasıl çağırıyoruz? Yani diyoruz ki gece uykuya kaçta geçiyorsun yatağına? Gece genellikle erken geçiyorum. 10-10.30 gibi. İşte 10.30 gibi buraya gel diyoruz. Uyku laboratuvarımızı gezdiriyoruz. Hangi laboratuvarda yatacağını hastamıza gösteriyoruz. Orada sabaha kadar seni uyutacağız. Uyuttuğum zaman vücuduna tam 25 tane elektrot bağlayacağız. O elektrotları bilgisayarımıza aktarıyoruz. 32 tane verimi sabaha kadar ortalama 700 sayfalık bir kayıt oluşturacağız. Buna biz polisomnografi diyoruz, yani uyku testi diyoruz. O 700 sayfayı biz 2-3 günde okuyoruz, özetliyoruz. Teknik analiz dediğimiz 32 veriden hangi çeşit uyku bozukluğu var, sırt üstü yattığın zaman artıyor mu, horlaman ne derece, huzursuz bacak sendromu var mı, beyinsel uyku bozukluğu, REM uyku bozukluğu var mı, uyku apnesi oluyor musun, kaç dakika oluyorsun, ne kadar oluyorsun, kalbinin ne kadar bozuluyor, oksijenin ne kadar düşüyor. Bu 32 veriyi değerlendiriyoruz. Sonuçta bir uyku testi analizi elde ediyoruz. Hocam genellikle ben cenin pozisyonda yatarsam sağa doğru anne karnındaki pozisyonda hiçbir sorunum yok. Yüzüstü yatıyorum ben. Ben 3 yastık kullanıyorum başımın arkasında. Başım benim Eyfel Kulesi gibi oluyor hocam, böyle öyle söyleyeyim size. Çok dik yatıyorum. O zaman çok kötü oluyor hocam. Yani şimdi biz hani ağır uyku apnesinde tabii dik yatmalarını tavsiye ediyoruz. Özellikle pozisyonel apne dediğimiz sırt üstü yattığın zaman çok oluyorsa kesinlikle yan yatmasını tavsiye ediyoruz. Hatta yan yatamıyorsan ve gece bilmeden tekrar sırt üstü dönüyorsan sırtına tenis topu dik diyoruz ya da çorapları yuvarlak yap, sırtına pijamana dik diyoruz. Sırt üstü yattığın zaman oraya batsın ve sırt üstü yatamayasın diye yan yatmanı öneriyoruz. Yani biz hastalara pozisyon tedavisini öneririz. Şimdi uyku testlerinin sonucunda baktık ki sizin uyku dereceniz ağır. Ağır uyku apnesiniz. O zaman biz sizi bir gece daha laboratuvarda yatıyoruz. Ertesi gece CPAP titrasyonu dediğimiz sizin uyku tedavimize geçeceğiz artık. Yani maskeli cihaz vereceğiz. O maskeleri burnunuza taktığınız zaman CPAP gece
basınçlı hava veriyor. İşte bu düşmüş olan damağınızı hava bastığı için yukarı kaldırarak uyku apnesinin tedavisi şu anda teknolojik olarak bu anlamda yapılabiliyor. Ama diyelim ki direnç var, makinenin basıncı da burayı yenmiyor. O zaman sizi kulak burun boğaza gönderiyoruz. Ya küçük dilinizi o boğazınızdaki düşman diyorsunuz yani sizin tabirinizle. O uvulayı kesiyoruz. Ucundan 1 santim falan kesmek gerekiyor. Bazen damağı yukarı kaldırıyor. Kulak burun boğaz doktorları 1-2 santim damağı yukarı çekebiliyorlar. Onun ayarı var onun. Perde var, o perdeyi kesiliyor. Burunda bir eğrilik varsa o düzeltiliyor. Uyku apnesinin eğer cihaz tedavisi sizi zorluyorsa o zaman cerrahi tedavisini kulak burun boğaza yaptırıyoruz. Ben cerrahi tedaviye geçmeden tedavi olmak istiyorum hocam. İnşallah cihazda tedavi ederiz. İnşallah hocam. Çok sağ olun hocam. Geçmiş olsun. Çok sağ olun. Sağlıklı günlerde görüşeceğiz. İnşallah sen bizim ekibimizdensin. Sağlıklı bir eleman olarak seni aramızda görmemiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam. İnşallah şimdiden ellerinize sağlık hocam. Sağ olasın. Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah tedavim olduktan sonra tekrar Orhan hocamla güzel bir söyleşi yapacağız. Devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ve bundan sonraki yaşamınızda sağlığınızı korumak için bu kablo ve bu cihaz. Sağlıklı uyku sağlıklı bedenle alınır. Ama maalesef dediğim gibi bazı bedenlerde bu boyun çevresinin daralması sonucu birlikte yaşamamız gereken ve size mükemmel bir uykuyu, mükemmel bir gece uykusunu, REM uykusunu sağlayan bu kablo, bu swap cihazı ve bu cihaz. Ne yapmanız gerekiyor? Bunu böyle takıp bir kere düğmeye basmanız. Duyuyorsunuz. Duymuyorsunuz. Yatıp mükemmel bir uykunun tadını çıkarmayı sağlayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu, sağlıklı, bol REM'li bir yaşam dilerim. Hoşça kalın.